Kulumbaika jotono yang tawo khrana ke Tipra idol ni season 1 audition lage Rwchapmung no hamjamai ke ma sikla sikli ro belai keno urpati laijak belai keno khatung khajang laijak tamor samung samai Rwchapia belai keno confusing laijak haine bagai norok jotono no kaisa kene tips angre nan musungo khnai narak di norok Bomohai Rwchapmung sirni thanai kaini manai belai keno kaham ka naisana abung ka modern Rwchapmung tei folk Rwchapmung modern Rwchapmung wani ni busuk skill dong abono phunuk di abono phungnan bagai kaisa slow Rwchapmung kaisa select khaina di te kaisa hangke musajang Rwchapmung kaisa select khaina di te kaisa hangke folk Rwchapmung ni bagai ini lebang mamita hozagiri jadu kolija jesono tangsa kaham ka serni thani tumung no nang Debbarma ya mosom kaipeng ba rangkol abakaba tamsanai mo just man ka mo som ka norok ni jain jani folk tune no folk song no norok serni thangni te aro thangni nai mobile lo nai nai Rwchapnani abono mansak avoid khaidi asuk no jotono no wish you all the best of finai Tipra idol ni season 1 no apply ni phaidi hambai